Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodeja chirugugo chuyenda panji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuka panji nanga mziredio kukuliyani kulinji tikudalira inu kulinji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodeja chirugugo chuyenda panji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga amene mukumvera wireless ya Times komanso amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Facebook Times 360 Malawi. Ine Ndileya Malekano ndipo lero ndi pa 26 August 2025 limene lili lachiwiri ndithu lopambana. Pamene tikuyandikira ku chisankho cha pa 16 September lapano, nkhani ina imene ikubwera ndithu kubwera pa nthawi imene anthu akuchititsa ndithu misonkhano yokopa anthu ndi nkhani yokhudzana ndi kupereka katundu kapena ndalama zokopa anthu pa Chingerezi kumati ma handouts. Ngakhaletu pali lamulo limene sililola anthu andale kupereka katundu kapena ndalama kwa anthu powakopa kuti awavotere, komabe anthu andalewa akupitirira kutero. Mu programu yathu ya lero tikhale tikukambirana ndithu nkhani imeneyi yokhudzana ndi ma political handouts, kupereka ndalama komanso katundu okopa anthu kuti azawaponyere voti. Kuti kodi izi ndizololedwa? Nanga zimapereka bwanji mphamvu kwa anthu ovota kuti malo moonetsa ufulu wawo ovota anthu akopeke chifukwa cha ndalama kuvotera anthu ena amene sakuyenera kuvoteredwa? Nanga anthu amene amayang'anira nkhani imeneyi akuchitapo chani pa zamalipoti amene akumveka kunjaku okhudzana ndi ma handouts? Ine mene ndafotokozera muja ndine Leya Malekano, ndipo monga mwa nthawi zonse ndimakhala ndi nzanga ndithu mu studio muno, ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi Innocent Mphongolo, mmodzi mwa anthu amene amapanga editing nkhani. Kodi chichewa chake mmati chani ma editors? Anthu amati akonze nkhani. Amati akonze nkhani. Amati takulandirani eziko wambini. Komanso mu programu yathu iyi tikhale ndi Registrar of Political Parties amenewa ndi Dr. Kizito Tenthani. Komanso tikhale ndi mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee amenenso ndi mkulu wa bungwe lija la Chisankho Watch Guilford Matonga. Nde mutsalalikire chifukwa tikhalenso ndi mwayi kulankhula ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kuti timve maganizo a Malawi kumeneko kuti kodi Amalawi akuti chani. Nde kuyamba programu yathuyi ndimafuna Innocent musanalankhule tipereke mpata kwa Akizito Tenthani chifukwa iwo wakuoneka kuti nthawi ndi yachisankho ali ndi zambiri zochita ndithu mama wapano akulowera kusalima kumeneko akukakambanso nkhani zokhuzana ndi zomwezi. Nde tiapasekaye mpata iwowa kuti angotifotokozera kuti kodi makamaka ngati mkulu ona oyang'anira zipani mdziko muno political parties registrar mwina
pa nthawi imene kampeni yakhala ikuchitika m'Malawi muno alandira madandaulo otani nanga akuchitapo chani pa madandaulo amenewa. Mwadzuka bwanji Kizito Tenthani? Tadzuka bwino kaya nzathu mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Tikuyamikeni kuti ngakhale lero muli otangwanika koma mwapeza nthawi ndithu kuti mulankhule nafe mu programu yathu ya lero sitikuchitenga chapafupi. Pa nkhani imeneyi tatifotokozereni kuti kampeni chiyambireni mwina nkhani yokhuzana ndi ma handouts ikuyenda motani pa kampeni imeneyi komanso ngati mwalandira madandaulo ochuluka motani ndipo mukuchita nawo bwanji madandaulo amenewa. Tiyambe choncho. Chabwino ndiyankhe pa nkhani ziwiri kunena kuti kuyambira tsiku loti tachita launch kampeni. Choyamba chimene chinatipatsa chiyembekezo tingati chabwino ngechakuti tinalandira mafoni mameseji ambiri anthu kufunsa makamaka candidate kuchokera ku chipani cholamula komanso zipani main opposition ndi zipani zina mwina sana ma independent kufunsa kunena kuti ife timapanga chitidwe otere kodi tikapitiliza zimene zindizololedwa kapena yayi ife tikupanga mipira kapena tinakonza nsalu zoterezi timafuna tigawe ena ndapanga machesi mafunso ambirimbiri amafunsa ndithu kuti kodi akapanga zimene zozo ndizololedwa kapena ndizolotsedwa. Ndinanena kuti mafunso amenewa amatipatsa chiyembekezo chifukwa chokuti tinali ngati ndi umboni okuti uthengawu wafika ndipo anthu akudziwa kuti makhalidwe ena amene amapanga kumbuyoko anayenera kusiya ndipo akufuna kusiya. Komanso kuti pamene panali ngati chikayiko kuti mwina sakumvesa bwinobwino amafuna ndithu clarification. Ambiriwo timawuza ndithu zoyenera kuchita zoti asiye kapena apitirize ndi zina zotero. Gawo lina lino ma complaints madandaulo okuti anthu aona ena akupereka ma handout. Madandaulo amenewa tikuwaunikabe komano titawunika koyamba tinaona kuti ambiri amene akupereka madandaulo ndi ma candidate kudandaulira ma candidate anzawo kuti aona anzawo akupanga zakuti ena apanga zakuti. Gawo lalikulu la madandaulo lachoka kwa ma candidate ena ochepa kwa pang'ono ndi ongoti anthu ongokhudzidwa kuti aona zomwe zikuchitika ndipo akuchita report. Mu ma complaints amenewa pakuoneka kwathuso taona kuti kagawo kakakulu ndithu kakukhudza izi zimene zimachitika like malilo komanso mwina machechi kuti anthu akupereka ma donation kapena akupereka zithandizo zosiyanasiyana nde akumalengeza kukhala ngati kuti akugwiritsa ntchito malo achipembedzo aja kapena kumaliro kuja ngati kampeni. Talandiranso ndithu madandaulo ochuluka nkhani zimenezo. Ena ngati ndikumbukira bwino ndi ongotino pa nsonkhano anthu akupereka mwina ndalama ena kwina tamva kuti chakuzomba uku apereka ndalama nditi mapaketi za mpunga ena kaya ndi masopowa ena akungopereka cash. So madandaulo amene akubwera ndi makategori amenewowo monga mwendaneneramo. Ichichi ndi chinthuso chimene chikutipatsa chiyembekezo kuti uthengawo ukufika ndipo anthu akuumva ndipo they are taking action. Chomwe tikuchita ndi chani? Poyambirira tidziwe kuti ifeyo tikugwira ntchitoyi motsata malamulo kunena kuti tikamva kuti munthu akudandaula tikuyenera kufufuza komanso lamulo likunena kuti munthu amene akufufuzidwayo ayenera kupatsidwa mwayi okuti apereke maganizo ake kapena tinena kuti anene mbali yake yankhaniyo. Tikatero tikumayenera nokuona kuti kodi ndi mmene dandaulo linabwereramo tili ndi information yokwanira yonena kuti tingathe kufufuza kapena kuti tipitirire nayo nkhani. Nde kameneko kagawo kamenekoko ndikagawo kuti kakutenga nthawi yayikulu ndithu kuti tilandire chifukwa choti madandaulo ma complaints ena mwina ambiri akumakhala tingati incomplete kuti sakumapatsa
information yokwanira kuti kodi malo achitikawo ndikutiko, kodi ndipatipati, kodi nanga olo kufufuzako tiyambira motani. Ndezi kumakhala back and forth kuti tipeze ndithu kuti kuti tiyambira pati. Ambiriwo akangopereka koyamba tikati tiyambe kufusa kuti kodi mkuti atipatse more information, amapezeka kuti basi angochita no drop nkhanicha ausatiraniso, osafunanso kuti tipitirize kutani kuyankhula nawo kapena kuti kupitiriza kufufuza. Nde tikumapeza timavuto ngati timene toto kuti ngakhale kuti madandaulo abwera ambiri, koma notikamba kuwasefa akupeza kuti they are not as many ofuna kuti amene atipatsa like concrete information yokuti tikatopanga kugwira nayo ntchito. Koma tinene kuti kuchokera ku madera onse a dziko lili kumpoto kumwera pakati pano kumawa, anthu ndithu akumatifikira akumapereka madandaulo awo. Timereka pamenepo. Ya tathokoza kwambiri potiyambira ndithu program yathu motero. Komano tisanapitirire ndi programu iyi timati tikukumbutseni Malawi kuti programu iyi mmawa uno akutipatsira ndithu ndi abungwe la Oxfam amene akulimbikitsa ndithu anthu nthawi ya chisankho ino, makamaka nthawi ya kampeni, kuti anthu asamakonde kupereka handouts kwa anthu komanso kuchita ziwawa pandale. Zomwe zinenedwe mpulogalamu iyi ndi maganizo a anthu ayankhulawo, ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti pulogalamu iyi iwulutsidwe. Akutipatsira pulogalamu iyi ndi mabungwe a Oxfam, Warwick ndi Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Wamvatu Innocent mene ayambira Dr. Kizito Zinthani nkhani yokhudza kuti pasa chithunzi cha mmene zinthu zili pakadali pano. Mwina iwe ukhoza kulankhulapo zotani pamene alankhulira kuti madandaulo ndithu akubwera ambiri, akuti ena kupereka mpaka na mipunga, ena kupereka ndalama kumene, ena ndithu pano akangalika mmaliro akatere bokosi apereka akatere alengeze ndalama ndi zina zotero. Mwina iwe ukhoza kulankhulapo zotani tisanaperekenso mpata kwa Kizito Zinthani kuti afotokozenso zina zochuluka. Ine ndimafuna kuti mwina ndisanayambe kuyankhulapo kuyika maganizo anga. Mwina Zinthani atafotokoza kunena kuti anthu amvetsetse chifukwa wakambapo za bokosi kuti ayi amathagula bokosi, ena amathawira chalichi kunena kuti ayi muli ndi project yakuti ndipanga zakuti mapepa sanje. Anthu pena pake mwinano kupanga differentiate handout mwina ndi za chifundo zikumaoneka ngati pakumakhalanso ma issues. Mukufotokozanso kwawo kuoneka kuti amene akumapanga complain mwina akumakhala anthu onena kuti akupikisana kuti anzanga akutere mwina anthu amba pepani chichawa cha anthu amba chimakhala chovuta, koma muneti nzika mwina zina zikukhala kuti zikuona kuti za handouts izo zikuchitika koma kungozona ngati tsenomu mene zimakhalira kampeni imatero. Mwina atangopanga ko pang'ono kuti handouts haino ndi nkhani yaitali, koma mwina kungofotokoza kuti zinthu zooneka chonchi zimenezo ndi handouts. Anthu maphungu akumenyetsa mipira kaya zinthu ngati zimenezo mwina kuti anthu tikhale pa picture imodzi. Fandi kuona ma comments amene akuyikidwa pa Times 360 aya zimenezo sitingalole ifezo kuti thandiza. So mwina atafotokoza kuti why amaletsa handouts. Chabwino Dr. Kizito Zinthani mwamva Innocent Mphongolo ndithu mmene walankhulira tayankhani pona. Yankhula machidule komane nkhani zambiri kwambiri zosiyana kapena mwina ndiyambe ndikumapetoko kuti why akuletseranji kodi handouts mwachidule kwambiri. Democracy yathu mu democracy tinasankha kuti tikhale ndi maganizo pana kuti zipani zosiyana oyimira zipani komanso oyima paokha osiyana. Cholinga chake tinkafuna kuti pakhale ma ideas, zifundo
anthuwa adzipikisana choyoti ndale pajatu cholinga chake nkuti titukule moyo wa anthu ticheka pomwe tili tifike pena pabwino tipange develop tichite improve ndeno tinkafuna kuti timafuna kuti zosiyana-siyanawa azipani zosiyana-siyana kapena maindependence zosiyana-siyana apereke maganizo mmene akuona kuti kodi iwowo atitukula bwanji apitisa bwanji patsogolo moyo wa anthu tikamva mfundo zosiyana-siyanazo ifeyo anthu mavoters tipange chisankho mwaufulu wathu kuti mwamveramo zomwe zikuveka zakupsya ndi izi mwaufulu wathu tisankhe nawo tikapereka handout ija kwa munthu tikapereka shuga mchere kandi mpungawo tekuti tikumulanda munthu uja ufulu wake munthu uja sakuvotaso sakusankhaso maufulu akusankha moganizira shuga kapena ndalama kapena chinthu chimwampasa chija soza kuti handout in a sense imatilanda imachotsa ufulu anthu sitimasankha freely timasankha potengera ndi zomwe talandira kumaganiza kuti amene izizi kapena nkuleka kuganiza mfundo zija chifukwa chake akuluakulu okonza malamulo ananena kuti ayi handout ikutisokoneza tiyeni tidachotse manenanso kuti kodi kwenikweni handout ndi chani potsatira lamulo ndinanenera chilichonse chimene timampatsa munthu kuti munthu akalandira benefit kapena ubwino kukoma kwa chinthucho achimva ndi iyeyo amene walandirayo ndipo kupereka kumene kuti ndi cholinga chokuti timnyengerere munthu uja kuti ativotere pali zinthu ziwiri pamenepo kupereka chinthu chimene ubwino kukoma kwa chinthu chija achimva ndi amene amalandirayo timati private goods kuti mukampasa munthu shuga amene achendi amene walandirayo mchere kaya ndi sopo machete amene amve ubwino chinthu chimwe walandirayo ndi amene walandirayo timasiyanitsa public goods kuti mapanga kaya ndi bridge kaya mamanga chipatala kaya school block zimenezi amagwiritsa ntchito ndi anthu akuderako osati munthu mmodzi so handout ndi chinthu chimene munthu amene amachimva ubwino wake ndi amene walandirayo ndipo chaperekedwa ndi cholinga chokuti timnyengerere ativotere pali magawo awiri amenewowo so pali zinthu zina zambiri zimene anthu akumafunsa zimenezozo tizingozifunsa mafunso kuti kodi benefit ya chinthu chimene chaperekedwa chikupita kwa ndani kodi munthu akapangitsa kwaya festival nkupereka ndalama kukwayako kodi benefit kupita kwa ndani kwa munthu kapena kukwaya ndi ma football trophies aja kodi ubwino zimene zizi zikupita kwa ndani so mafunso amene onse amene akumatithandiza kuti tichite determine kuti iyi ndi handout kapena iyi si handout tikatengera article schedule kumapeto kwa article anatilangiza kuti tikapita ku church kapena ene religious grouping zinthu za uzimu izi zokhudza chipembedzo inde anthu amapempha anthu amafuna kuti kuperekedwe chithandizo ndakuti poti iweyo ndiwe candidate wavala udindo wina owonjezera pa umunthu wako pa chipembedzo chako polemekeza candidate iwo kuti usasokoneze upereke chifukwa choti chipembedzo chako kachikhulupiriro chako chikukupempha kuti utero pereka koma usalengezetse kandi papepa sante pacho wapereka ndalama asalengeze modzimodzinso ukapita kumaliro ukathandiza kandi bokosilo mwagula ngati mukufuna kutero kaya mwathandiza ndalama izozo asalengeze chifukwa akalengeza tikhala ngati inotoyamba nokuchita kampeni titelo kuyankha kwake chabwino tathokoza pakatipa panatchuka nkhani yokhuzana ndi anthu andale kuchokera ku opposition komanso chipani cholamula chopereka ndalama kwa anthu ma 5,000 ena zimamveka ma 50,000 ena ma 200 ndalama zosiyanasiyana mahewu nkhani zimenezi zakupezani ndi zimodzi mwa madandaula amene mwalandira kuti madandaulo ndi anasiyana ndikhoza kuti nkhani mone nayo ku stage tanena kuja ku malamulo kuja inakambidwa nkhani ya facilitation of party meetings facilitation tinene chonchi kuti mukamapanga tingati nsonkhano kandi wa kampeni uja chipani chopangisa nsonkhano kandi candidate nsonkhano mene uja tiuwunike bwinobwino kuti sumachitika tsiku lokhalo kapena kuti nthawi yokhayo
pamakhala zinthu zambiri zimene chipani ka candidate akuyenera kuchita kuti msonkhano uja utheke. Ndipo ntchito imene amachitayi pamakhala anthu omuthandiza kaya nkumemeza anthu kumene kuja kukakoza pamalo popangira msonkhanowo kaya tukachita hayala zinthu. Pali anthu ambiri amene amagwira ntchito yothandizira kuti msonkhano uchitike. Gawo loyamba. Gawo lachiwiri candidate iyo kapena chipani chikamapita ku msonkhano chimakhala ndi gulu kagulu ka anthu ndithu kothandizira zinthu zimene zijazo. Anthu oti ali ndi ntchito mukafunsa anena kuti awa ndi a constituency chair ntchito yawo ndi yakuti, awa ndi a secretary ntchito yawo ndi yakuti choncho. Ndiyeno anthu amene akugwira ntchito yothandiza kuthandizira kaya candidate kapenanso kuthandizira kuti msonkhano utheke, anthu amenewa mukapatsa transport ndalama kapena mukapatsa ndalama yoti agulire fanta, imeneyoyo sayitenga kuti ndi handout chifukwa you are facilitating. Anthu aja akugwira ntchito yothandizira kuti msonkhano kapena chipani. So madandaulo awawa azisanzo zimene tapereka simunalandire kapena timafuna mwachidule ndithu mungoyankha direct pamenepo. Chifukwa choti zingatheka kuyankha direct tizimumatengera ndi context. So madandaulo amene akumafika ndionena kuti apereka ndalama kwa anthu. Ndiyeno tiyenera kufufuza kuti anthu akewo ndi atiwo. Anthu amene abwera pa msonkhano mwakufuna kwawo kapena ndi anthu amene akugwira ntchito ya msonkhanoyo. Ndiyeno pamene timanena kuti pamakhala anthu yoti tifufuze bwinobwino kuti anthu awa ndi ati. Komano momwe mafuziramo kuti kodi madandaulo akumabwera akumabwera akuti awa apereka ndalama pa msonkhano. Eyo makhala ntchito yoti tipeze nikuti kuti ndalama zimene zamapereka kwa ndani. Kuti amapereka kwa chigulugulu kapena amapereka kwa tichoke kwa inu Dr. Kizito Tenthani, mwa lamulo lagwirapo ntchito kwa wina aliyense kuchokera pa madandaulo amene mwalandira. Mati mukuchoka kwa ine kapena funso la ine? Funso likupita kwa inu kuti pa madandaulo onsewa amene mwalandira mwina lamulo lagwirapo ntchito pa madandaulo amenewa mwachitapo china chilichonse kupanga penalize anthu ena chifukwa cha handouts ndi zina zotero. Tabwino muchananenera poyamba moja kuti the process yaitali. Registrar alibe mphamvu zopereka chilango pompo. Munthu tikafufuza tikakhala kuti tapeza kuti uyuyu ndi ali ndi mulandu, nkhaniyo ikuyenera kupita ku koti kapena kwa direct public prosecution kuti timuzenge mulandu. Sinthawi nkhani yoti uyu wapereka handout tapeza kuti pali umboni ndikuti munthu chatipereka chilango pompo iyayi. Pachatutanena kuti malamulo amapereka mpata kwa udandaulidwayo kuti apereke mbali yake, ndipo mukawerenga ma regulations munthu odandaulidwayo ali ndi masiku 30 kuti nayenso ayankhe pa mulandu umenewo. Ndeti nkhani yoti yotenga nthawi. Komano mwina mosanapereke kwaera tingonena ichi kunena kuti tizilati tinakwanisa kupanga process yonseyo kumpeza kuti munthu ndolakwa before tsiku lovota tekuti munthu ameneyoyo candidate wathera pompo. Koma ngati chigamulo chiweruzo chingazabwere after kuvota teka munthu chana wina ndi MP kandi kansala tekuti ukansala kapena MP udzathera pomwepo chifukwa munthu yono adzakhala kuti ndi convict. So anthu timafuna kuti asaone ngati kuti zikuchedwa chifukwa chakuti sikuti mulandu kapena kuti milandu yonseyi ikadzangoti chisankho chavota ndekuti ndiyopanda ntchito iyayi. Idzapitirizidwabe ndeka apa zatenga miyezi 2-3 chiweruzo kuperekedwa kuti akulu anu nda MP koma analakwa anapereka handout ndekuti MP ukathira patipo ukathira pomwenepopo. Chabwino tathokoza kwambiri Dr. Kizito Tenthani, ndikukhulupirira zokuti mukuyenda choncho mutha kumatsatira kobe pakakhala kuti kafunso kanu kabwera mwina mukakhala muli pa line pati kuponyere nsoni. Tathokoza kwambiri. Posachedwa pompa tikhale tikulankhulana ndi atolankhani athu madera osiyanasiyana kuti timve kuti kodi Malawi kumeneko akuti bwanji. Koma tisanatero mwadzuka bwanji Guilford Matonga? Inetu ndadzuka bwino kairo mai Marekano. Ndadzuka bwino. Sindikudziwa kuti mawa uno tilankhule nanu ngati mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee kapena mkulu wa bungwe la Chisankho Watch. Mwandipanikiza nalo funso mwina kapena titenge uti. Mutengeza Chisankho Watch probably.
Chabwino tathokoza kwambiri mwamva ndithu mmene afotokozera Dr. Kizito Tenthani kuti madando ndithu akubwera ochuluka okhuzana ndi ma handouts. Inu achisankho watch mukuona zotani kunjako zimene zikuchitika pa nkhani yokhudzana ndi ma handouts? Ndingogwirizana nawo bwana Tenthaniyo kuti madandaulo amene alandira ndi zimenenso ife ngati ma observers amene tikuona kuti kodi chisankho chikuyenda bwanji tapeza malo ena ndi ena kuti pali kuphwanyadi malamulo okhudzana ndi nkhani ya ma handouts. Sikuti zachita kunyanya komabe pali malo ena ndi ena amene anthu akudandaula kuti pali makandidate ena amene akupereka zipangizo ngati ndalama ndi cholinga chakuti apange influence ma voters kuti adzavotere. Ndemwati sizinanyanyire? Tinene yoncho kuti sikuti ndi dera lilonse tikayerekeza pamalo 100 kumene kunali ma observers kuti observer aliyense akupereka dandaulo lofanana kuti kuno kuti ma handouts. Moti kwina zikumatheka ndithu kumachitika kampeni bwinobwino opanda kupereka ma handouts? Kwina ndikukhulupirira kuti zikumatheka kapena tinene kunena kuti sizidaonedwe. Nthawi zina amanena kuti mbava imadziwika ikagwidwa, nthawi zina kakhala kuti sadagwidwe amakhala ngati kuti ali clean. Ndi tinene kuti kumene kwakhala kuti kuli report kumene anthu afotokoza ma observers sikuti kumalo ambiri afotokoza kuti kunonso ayi pali malo ena amene anafotokoza kuti kuno kuoneka ngati kuti ma handouts akuchitika, koma malo ena ma observers athu sadalankhule kuti kunachitika mchitidwe wa ma handouts. Ngakhale madera enawo zinalira kuti tachita note kuti mchitidwe wa ma handouts ulipo. Mwapeza kuti zikuchitika kuti ndi kuti komanso kumene sakuchitika ndi kuti we should appreciate the situation on the ground. Ababa mfayo kuti mwandikusanalo fuso I cannot specifically be able to give you good information again yakuti koma nditafufuza ndikoza kupatsani information imeneyo tili nayo ndithu kuti kwakuti kuchitika ma handouts. Mwina yes. Yeah, mwina posakhala specific komano tili ndi zisankho zitatu, president, MP komanso makansala. Mwina pama report amene mukulandira amene akuoneka ngati akukula msinkhu ndi ati, kwa president, kwa ma MP kapena kwa makansala? Ndipo vuda kuti tilankhuleza president chifukwa ma observers athu tayika mmalo amene kuchitika kampeni and malo kwambiri ndi kumene kukupangika ma observers ma MPs. Mpando umene ukumapangidwa kwambiri mavuto ndi mpando awawa aphungu a nyumba ya malamulo. Makansala awa sikwenikweni koma pakati pa aphungu a nyumba ya malamulo ndi amene amatchuka ndi kupanga zinthu. Ndi mpando umene kuli ma independent ambiri, ndi mpando imene azipana akuyimitsa makandidate awo. Ndipo ufuna kuti apeze munthu kuti wabwino ndani kwambiri amene akupanga ma handouts magulu amene ndi pamene pachulukana anthu amene akumapereka ma handouts. Mpovuta kuti tidziwe kuti ma presidential candidate akupanga ma handouts pachonera kuti ngati angafune kupanga sapanga kupyonera mwa iwo. Pali chaka china chake chimene ndikukhulupirira ma history books Malawi akudziwa kuti panali zaka za ma 50 kwacha. Zaka za ma 50 kwacha zimene anthu amapatsidwa pa msonkhano uliwonse zimene zimachitodziwikiratu zikuchokera kwa atsogoleri a dziko. Koma ndi pakanthawi so nkhani ngati ya ma handouts idamba pakanthawi pano kukutchukatu ma 5,000 ndi ma 50,000 inu sinakupezeni imeneyo kuchisankhochi? Imeneyo chisankhochi because wanena kuti sidatipeze officially koma kumva kama tikalowa mkumbu kayaza kaizina akakupeza anthu mwa complaint ndikanina koma kumva zamphekesera kufuna kuti upangepo nthenje pamphekesera. Ngati mmene amanene akizito pamakhala munthu wakuti wakupatsa nkhani information kuti wasuma mukhoza kumtenga dzina ndikunena kuti wakuti watere mwakuti. Koma pa ma observers athu
sadafotokozepo za ma 5,000. Funso lomaliza tisanapite kwa atola nkhani yathu timafuna tidziwe kuchokera ku chisankho chiko kuti kodi ma political handouts iwa amapangadi influence anthu ovota kuti achite chiganizo chimene samayenereka kuchita chifukwa chaka 5,000 ka 2,000 kampunga machesi zimene alandira. Zakhala zili zoseketsa ukamamva nthawi zambiri pa podium kuti anthu akunena kuti ayi landirani koma povota mzatere votini mu mtima kuti lamulo limene likhalepo nchifukwa chokunena kuti anthu adazindikira kuti anthu akamalandira ndalama akamalandira mathandizo ochita benefit iwo zimatha kuasintha maganizo kuti amafuna atavotera wakuti koma munthu amene samuvotera avotera wakuti chifukwa cha mathandizo amene akhala akulandira. Zimenezi zaoneka kwambiri pa kasankhidwe za aphungu ndi chifukwa chake tili ndi ma independent ambiri panopa chifukwa chonena kuti anthu ambiri amene amayimira zipani zawo wani aiwo amakhala ndi financial muscle anali ndi mphamvu ya makobiri yothandiza anthu andi zidaonekera kuti amene amakasankha kuma primaries anthu amene anali ndi ndalama na amene adatenga mpando anthu amene dera lawo limafuna kuti mwina akhoza kukhala awa adaluza kuma primaries osakhala chifukwa chakuti sadafune analibe mfundo koma chifukwa chakuti analibe ndalama. Nkhani ya ndalama ndizoona kuti imatha kumsintha munthu maganizo. Mu ndalama muja muli kanyimbo ndithu kosintha maganizo anthu. Ndi mahandouts sikanthu kakang'ono ndi chinthu chachikulu kwambiri. Chabwino tathokoza kwambiri tingomva kuchokeranso kwa Malawi kayi pakadali pano tibwerenso kwa inu posachedwa pompa tikamaliza kulankhulana ndi Amalawi. Mwadzuka bwanji a Bernard Muhone ku Mzuzu? Leo ndadzuka bwino ka kumeneko. Inetu ndadzuka bwino kuno tachezani ndi Amalawi amene muli nawo kumeneko. Chabwino ibile ndinu chiwamba mayo akusiweni kunaso nkhani maisha kabwino maganizo ngora. Okay, aine ndine Jonathan Nkono. Maganizo anga pa mahandouts nkhani mene ndiyoti mahandouts ndoti mu Malawi wakadza nopa yovuta kuti atha kungofikira tikotera. So that we are just we are used kuti ndizo komabe according ndi malamulo lamulo timatha kungogwira chikolo pakamodzi pamali kumene tikupita ndi chinthu choti ndiyofunikira kuti mahandouts atheke for munthu atinena fundo yake andi anthu zikhala kuti basic tikugwira fundo imene watani watuza komabe ngakhale yawo mapereka mahandouts komabe munthu amakhala kuti chiganizo chake anapereka anapanga kale choti nine ndikavotera wakuti ndebe munthu ube akamati wakapereka mahandouts timatha kulandira kwa wina aliyese kandi wa MCP kandi wachipani chantuwanji kandi DPP timalandira komabe munthu choti azidziwa akamapereka munthu chamakhala kuti alinawo kale maganizo ake a munthu amene akamvotera yonkhala kwanga ndi munthu asimikira kuchitika izozo ndizoti mosabisaso ndizoti zikuchitika kwa wina aliyese maujeni maisipala zonse wakumapanga zinthu zimenezi ndinganene kuti koma akumakhala njira zawo zoti akumapangira zinthu monga ngati ena amatha kupereka kani ndalama zimene koma ali ndi njira zawo matactics amene amagwisa ntchito. Bernard tawafunse ngati iwo anakumanizanako ndi anthu ena kuwapatsa ndalama anthu amene akupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana kudera kwawoko. Kwa ineyo sinakumanizaneko naye munthu koma ndizoti tikamayenda takhala ndikumva ati mina nde mina zimene zimakhandisa zokani pa ovota ndizoti pena pake ovuiti chichendanena kale kuti singatikusokoneza munthu so munthu amakhala kuti alikale imene anapanga munthu kuti munthu cholandira amalandira chii ibwere kumene ine ndine Light Ndongwe kutiyera ndi machito anyira patatu kutoka nokatawa yani mene mliona bwana ngati ndaiona bwino ndipo ndionzeka bwino ngati mena follow zanga apa ngani ya mahandouts ngani ndiyovuta ona nowadays and see anthu ndatizoza kuti kapakhala nsonkhano ndakanganya semwatikiti katsopoka yatsika na kwathu paro bunalesa ndi paro bakandi nayo kani mapasika mani ndibwere kunkhani ya maujeni ya azathambo mawo
pankhani anzatamboma awakhala meti sopano khadi iwo akuzonetsera kwambiri kupeza kuti iwo akuza kuti tapanga zimenezo zisalebe mithanga amange angasiwo ndambobandika koma aopposition awo makhala ndi manthu akumaopa ndithu pozapeza kuti mina kuti akabwera pasonkhano pacha mana kuti ayi chakuti ndikupasani munthu pasaka IT imene ndikugula voti ndima handa zonena sosaka maopa zomachitika zozo kumachitika ndithu komboni wati machitika mponi no pote sinkhala komboni koma ndima apa ndithu kuti matulu wa nthawi kunabwera wakuti amadzapanga zawo zati amafuna IT ndipo IT atikapata zikupasaka tuli atikaniza ichocho basi ndazipa nkomboni mapato ya kwanza wena analembesa mapira kwa toka amene ndi IT amene analembesa kwa malize ndinu kwamba ya ine ndi mozo mtima wa mzuzu mnomu ya kani ya handouts ati mpazakhala kovuta kwambiri tisati chifukwa wanu makhala umphawi wa ife yake imapangisaso ndi fair anthu kuti tizipeza anthu azipasa kuti ni ma handouts manga ndi mmene timapezera mmene zikola kusiya nkhani ndiyoti izisi za ya kuti zizathu zimene zipasira kuvuta wanu ndi umphawi jaona also matengerapo muche ni mwaye na also masipara saja kuti akabwesa kakuti amazoti uyu mwina atha kuti kuzandivotera ine komabe ife anthu ndapanga kale zinkenzo zatoti ine zavotera wakupoko koma wina akabwera ndikanikena kake nisingakale nditenga chikwanenga si ndimene ziko lili nditenga kamenga chake koma singa yeso ndikuwakuti wandipasa mwakuti anditi sikeza kutokolo kuchako mati si anthu ochepambanga zimene zicha ndi gulu limapanga zimene zichasi ya ndeka tanto mulikulija mati tikokose kwambiri kuzuzuko tilowereso ukwina makomboni munomwe ayi tiko kwambiri zikomo ndathokoza kwambiri Bernard Muhone kumeneko. Jason Malowa kuzomba kwa chabwanji ale akuzomba kwa chabwino kulikadzuwa kamphamvu ndithula tuluka dzuwa kuno kuzomba kakuplanta kwa chabwanji mawo kunotu nde kwa chabwino iya idathokoza kwambiri mmango tifulumize tiyankhulane ndi amalawi omwe tili nawo pano pa DAP opposite KIPS uku kuli KIPS uku kuli DAP mtauni mweni mwazomba oyamba abambo dzina ndi kumene mmakhala. Okay, dzina langa ndine Bile Simbi ndimakhala muzomba muno ali ikiyo mbali yake yakuchitakale kodi kuchitakalepo afika kale andalewa ngamene afikamo afika ndi mfundo zotani akhazikika pa chitukuko amene watu andale amene wawo afika kale monga ngati kwathuku anafika ndithu awiri atatu angapo akafika mfundo zimene akumabwera nazo izonena kutera kuti ayi atipasa chitukuko atipangira zinthu zina zake zimene akuona kunena kuti ife tikusowekera pa umoyo wathu koma ndikale palibe cha nzeru china chilichonse chimene amapangapo andale monga ngati awazipani awa amabwera tikapasa zimene akufuna kuti atichitire zimavuta kwambiri ndithu asama munyengererani ndi zinthu zina ngati zakudya mchere choncho zikakhala zimenezo ndi zosakamba yayi amabweresa ndithu akabwera amafuna kunena kuti tikakavotera nthawi yomweyo angobweresa zinthuzo pena akumakhala ndi mfundo zonena kuti bweresani ujeni yanu ID yanu tijambule akabweresa tikapasa ID chakajambula kutuza kunena kuti mawa lino tikupasani ndalama koma ndalama zosalitaniso osatipasa kumatijambulira ma ID zochitika zake zosakhala bwino nde inu mukumaloleranji kuti akujambulireni ID kapena mukumakonda ndalamayo eti sinanga pamene pafika zikopa tipanga bwanji opanda ndalama zinthu sizingayende bwino ndinkona tikumati akatipasako ife chipangako zina akatipasako nanga ino ndani amene padziko lapasi pano angakane ndalama kuti pano mmakhala kuti ine ndikuti pachitakale pazomba pachitakale ndithu chabwino zakuchitikirani zimenezo mwatifotokozera mwina timveso kwa ena kuti zachitikira motani inu dzina lanu ndani amayi ine dzina langa ni Miriam James kuno kuzomba
makhala mbali kuzomba kuno Female Chingalangande. okay andale afika kumene ku Chingalangande nanga amene afika ni mfundo zotani Afika inde andalewo ena anafika Sande koma eneo sinali around kumene ngoko. Ena anafika dzulo nasemphana nawo nangomvana kuti kunabwera MP. Nenda tamati jana nangothuza kuti mayana ali kuti ndeti nawuzira achokabwa apita kuntchito. Ndiye basi anangobwerera kumapita. Ndeli neyo sinanga ndinamva zoti amaenda khomo ndi khomo ndeti ndapita kwa neba ukafusa kuti yamati chani. Iyi ala mangolimbikisa zoti tikavote mwanzeru, takavote tini mkwiyo. Lo chabwino. Koma sana siye kani. Ayi kantonde sana siye. Saname. Chabwino ya watamba. Sinali chamati. Miriam James. Okay, oza kwambiri munali nafe program mene yakulinchi timalize ndino achimwene dzina ndani komanso makhala kuti ine dzina ndi Alfred Sosola ndi makhala kusadze kuti afika andale kumeneko mfundo zotani andale akhoza kufika kumano kuti ine nthawi zambiri ndimakhala ndili kuntchito ndi malo amama wakwelo kwa usiku ndimasemphana nawo kumano programu iyi ndayisatira bwinobwino kuyambirira tithokoze kwa amene anapanga lamulo la handout. Lamulo ili limzabwino kwambiri chifukwa dziko la Malawi pamene lafikira tikufuna mfundo zimene azipani akhoza kumafotokoza zimene angatembenuze dziko la Malawi kapena amene angalisinthire. Nawo tikati ma handouts kuti anthu azipereka ndalama zingati ziphuphu kundale chifukwa amene anenera enaja kuna kuti ndale ndalama zimamusintha munthu ma decisions ake. Nawo munthu ukapereka ndalama ili ngati chiphuphu tikukamba za ziphuphu chifukwa chani ndikuti tikamuvotera munthu amene sangalitukule dziko la Malawi chifukwa chani sindimva mfundo zake tifuna ndalama. Nawo tikhala kuti ti under pressure ndi chinthu chimene iye angatipase palipo pamene mwamvaba kuti zachitika kupereka ndalama kuzomba kunoko ndi zambirimbiri even ngakhale mabaga achimanga anthu akulandira even ndalama akulandira zinthu pomwe zinthu zimene zonse zinthu zabwino ndi mudya bwino anthu akudya bwino nanga sife timasemphana nazo kuti timakhala tili kuntchito komanso kwambiri tikusata mfundo zimene munthu akufotokoza usati ma handouts. Akutero akuti zimene zili ndi kuthekera kupanga choice vote kwa munthu amene mwina sama mufuna kapena saka chili chikuko kuona bwanji zimene pamene ndikunena kuti zimene zili ndi ziphuphu chifukwa ndalama imamusintha munthu zochitika handouts ina iliyonse imamusintha munthu zochitika. Nawo munthu amapanga decision yolakwika amakamuvotera munthu olakwika chifukwa cha handout. Amene anapanga lamulo ilili anapanga bwino kwambiri. Sinalija ndi komwe makhala Alfred Sosola kuchokera kuno kuzomba sadzi. Tamaliza motero leya kuno kuzomba ndipo ndinenenso kuti nakumana ndi amayi ena koma amathamangira nthawi ya ntchito ndi ananenapo kuti ena amabwera amapereka ma 500 kwa Sunday lomweli kudera kumene amakhala ndiye ndi zina zimene takumana nazo mmawa uno tibwezeretse mfuza mawu ku Blantyre. Ndayamika kwa basi Jason Malowa. Zikomo. Madamu Betha mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino leo adzuka bwanji? Ndadzuka mwamsanga tangocheza ndi amalawi amene uli nawo. Bwino ndifuna ndichenjere ndi amalawi amene ndapeza pa dzekoti ya mboma ya Nchewu tangotiuza dzina komanso limene mwachokera. Ine dzina langa ndine Steven Manyera ndimachokera kumpano pa Nchewu boma kuseri kwa depot ya Nyuwani. Bwino mukamaona mboma ino ya Nchewu andale ndithu amafika bwinobwino udzachititsa misonkhano kopano. Kunoko andale akhala kufika ndithu udzachititsa misonkhano kopano anthu mwakathithi ndithu. Mbali yokhudzana ndi ma handouts kupereka kwa anthu mukuziona motani? Kumbali yokhudza ma handouts kupereka kwa anthu ndikumaona ndithu kuti ena zikumachitika komanso ena sakumachitayi koma kwambiri zimene zikumachitika kwa azipanena ngati amene akuyimira ngati kolamula. Amachita motani muri zimachitika zimakhala motani? Amatha kumaponya zinthu amapanga msonkhano chaka kukagula chipakiti cha maswiti kumaponya musewu anthu kumatola malimbirana penanso zina zokhudza ndalamazi ndesiru zoti ma handout ndi amenewo kapena ayi. Ndiye mukuona kuti zomwe zikuperekedwazo zingapangitse munthu pangachiganizo kuti akasankhe munthu amene? Maganizo a anthu timakhala ndi maganizo awiri kapena atatu, ena timalingalira mosakhala bwino, ena timalingalira mokhala bwino. Ndikutanthauza zifanira kuti anthu amusachedwa kukodoka kapena kukopeka ndi zinthu. Ndi pali ena amangona kuti izi zachitika basi usafuna kuti usadziwa kuti akupanga izi kufuna kuti apezepo cholowa chanji. Sabuna zinali Steven Manyera kunchewu. Sinza kuchokera kwa inu dzina lanu komanso komwe mmachokera. Abelo pale kuchokera kuno kunchewu.
nkhani yokhudzana ndi misonkhano andale ndi anu mumaona zera achita misonkhano enda kuno andale ndi akufika ochuluka kwambiri. akhazika pa mfundo zotani? Fundo zimene akhazikika andale ndizoti tiavotere aliyense akumakomesa mbali yake kuti mukativotera tizapanga zakuti, mukativotera tizapanga zakuti, zimene zili zoti ifeyo kwa ifeyo ena anatigwanisa kupanga zinthu pamene ena amangonena zinthu zosakwanisa. pali yokhudzana ndi kupereka zinthu mahandouts kwa anthu mukuiona motani? Kunoku ambiri akumapereka zinthu potengera kuti adziwike kuti ife ndachipani chakuti ndakumapasa zinthu anthu. mapereka zinthu zanji? Ena amapereka matisheti, taonapo anthu ena akulandira matisheti azipani ndikumavala. mukuona kuti zimenezi zingathandizire? Chabwino mwina malingana ndi nthawi Betha tilekeze pomwepa bwanji, nthawi apapa ndiye yatithera, tangosala ndi 2 minutes yokha. Chabwino leya ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri Betha. Ikulankhula ndithu kwa Malawi kumeneko, Malawi ayankhulatu pafupifupi 15 minutes Malawi akulankhula kumpoto chigawo chino chapakati komanso chakumwera upo. Chigawo chino chakumwera ndi chapakati. Koma kuno kuzavuta tozolowerapo. A Bishop Matonga mwamva amene alankhulira Malawi kuti zafika pokuti ena akugula voti ndi masuwiti akuti kunjako. Nkhani imeneyi pomaliza pake nkuthana nayo bwanji nkhani yopereka mahandouts kwa anthu kuti mpaka na munthu wandale nkumati aponye masuwiti kwa anthu kuti azawavotere? Nkhani imeneyi ndiyovuta kuti ngotha pano ndi pano chifukwa tidayamba ma 1994 umo pamene timayamba matipate mpaka na pano pamene anthu timaganiza kuti kuti tipeze mpando tipereke ndalama kuti ifeyonso Amalawi tipeze bwino, tipeze phindu. Nthawi yopeza phinduyo ndinoyo yazisankho. Mukatiletsa kuti tisalandire kanthu tipitiriza kusaukira ndi nkhani imene imavuta. Ndiye kuti ithe kwambiri ndi kuonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito. Anthu amene akuoneka kuti akuchimwawo amangidwe, agale ankhe milandu, achotsedwe pa mipando, ndiye kuti bawa ndi kuja sadzaperekanso mahandout. Komano kuti akhoza kungosiya kupereka mahandout ndiye kuti mpovuta pakupata chitsanzo chakuti munthu akadere waphwanya malamulo ndipo lamulo akugwira ntchito pa iye. Komanso ifenso Amalawi tiphunzire kuti ndi bwino kufuna chitukuko chokhudzana ndi mudzi wonse, dziko lonse, kusiyana ndi kungoganizira mimba yako yayo wekha ndi ubwino wayo wekha. Tiganizire dziko, tikonde dziko, kusiyana ndi kukhala ndi dyera. Pavuto lakula pano ndi dyera la ifeyo chifukwa cha umphawi umene tili nawo. Koma chifukwa chakuti andale tapatsa mpata akuti akangotipatsa switi lero ifeyo takhutitsidwa ndiponso kukavotera. Zimenezi sizingathandize Malawi. Ati ena akumana miza anthu kuti mwaona 5,000 ndakupasani mukakandivotera ndikakawina ndibwera ndizakupasaniso ni 100,000. Ndi anthu akumakavota kuti tikavoteratu atipasa 100,000. Chifukwa chonena kuti umphawi wachulukadi mdziko muno. Anthu akuvutika chifukwa chakuvutika kumene ali nako akamaganiza za 100,000 akuona kuti masiku awiri atatu adzadya nsima. Ndiye muchatanenera kuti anthu akunena kuti kalandireni, mukakalandira musangodya koma mukavotere wina. Ndiye zimenezo sizingagwire. Akalandira ziphuphu ndingozinena choncho. Ziphuphu madale. Zimenezo zipangitsanso kuti nawonso adzavote monga mmene adyera. Chabwino. Wala chimene chakudyetsa. Chabwino tathokoza kwambiri Bishop Matonga chifukwa chokhala nafe mu program yathu mtsiku la lero. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Innocent kumaliza kwake kwa nkhani imene wamvera china chilichonse mwina ukhoza kumaliza motani mu mphindi imodzi? Ndine kuti pakuoneka kuti pali lamulo lilipo komanso anthu akupanga kaunta lamulo lijeti. Tapitapo maliro angapo ineyo omamva kuti MP ndi amene apanga bokosi
akunena kuti zimene zisamalengezedwe. Mukapita m'machalichi mapepa sande aya kwabwera MP akuti atipatsa 1 miliyoni, zimenezo zikumachitika. So I'm looking forward kuti tione apoti akumanena kuti ayi munthu akaganiziridwa akamfunsa afufuzidwe akupatsidwanso kandi 30 days azipange defend munthu uja, tione kuti mwina chiyambire ni kampeni amene angapezeke olakwa kapena amene angazengedwe milandu ndi angati amene afotokozera Bishop Matonga amene angapezedwe azengedwa milandu. I think iziperekano chithunzithunzi kuti lamulo lidi likugwira ntchito, lamulo lidi lilipo, koma pakadali panopa mwina chifukwa ti palibepo munthu mmodzi amene ma complaints alipo ambiri, koma ano palibepo munthu mmodzi amene tamva kuti wapita ku bwalo la mpeza olakwa kapena ndithu awiri atatu amangidwe kuti anthu ena ayambeso atengere phunziro ndi kuti likhale lamulo lidziwika kuti lilipo. Chabwino, ndathokoza kwambiri. Koma pamapeto Malawi mukuyeneka kudziwanso kuti pamakhala opereka komanso olandira. So opereka akapereka olandira kukana, opereka uja sabweranso mawa kuzapereka. Ndi udindo wathunso ngati Malawi kuti tisamangolandira zolandira. Umunso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji pano pa Wireless ya Times. Tikumanenso mawa nthawi yomwe ija. Ine ndileya Malekano, ndithokoza atolankhani nonse amene munatenga nawo mbali programuyi, Guilford Matonga, Dr. Kizito Tentani komanso nzanga Innocent Mphongolo. Pitizani kutsatira maprogramu otsatira pano pa Wireless ya Times. Osayiwala kuti programuyi amatipatsira ndi abungwe la Oxfam komanso mabungwe ena amene akulimbikitsa ndithu chisankho kuti anthu tisamachite ziwawa pandale komanso tizichita ndale za mfundo osati kumangopereka katundu kwa anthu. Tanenedwa mpulogalamuyi ndi maganizo a anthu amene alankhulawo, ndipo sizikuyimira maganizo a Wireless ya Times kapena mabungwe omwe athandiza kuti pulogalamuyi iwulutsidwe. Pulogalamuyi akupatsirani ndi mabungwe a Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodija chirukuko chuyenda manji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otsutsa mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukulijani kulinji ndikudalira inu kulinji.